ฮัลโหลฮัลโหลทำไมมันกระตุกมีใครได้ยินฉันไหมโอเคมาแล้วRevelio เผื่อใครไม่ได้มาดูตอนกลางวันเนาะตอนกลางวันเนี่ยเราไปจับนกฟินิกซ์มานะครับทุกคนแล้วก็ไปซื้อไอ้ที่ให้อาหารสัตว์อ่ะซื้อที่ให้อาหารสัตว์มาหลบหน่อยโอเคแล้วเดี๋ยวพาร์ทนี้นะครับเราจะเริ่มไปเนื้อเรื่องเราจะไปเนื้อเรื่องของเซบาสเตียนนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่จะพาเราเข้าสู่ดาร์กอาร์ตนั่นเองมันเต็มอยู่รู้สึกว่ามันอันนี้ยากจังเข้าถึงยากเราตั้งเป็นแบบนี้ดีกว่านี่กดผิดวิอันนี้สวยอ่ะสีดำดีกว่านี่สวยอ่ะชอบมันเป็นสีเขียวอะทำไมต้องเป็นสีเขียวด้วยจะได้ไปไหมไปเราโอเค
หรือเราไปนี่ก่อนดี prepare for your OWLS ไปเซบาสเตียนดีกว่า speak with Sebastian in the undercroft นะทุกคน อันนี้เหรอ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Might some kind soul help me? แหม ยืนรอตรงนี้เลยนะเข้าไปหาเซบาสเตียนกัน คิดว่า Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. อ้าว ก็คือต้องรอเซบาสเตียนมันคิดอะไรได้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันส่งมางั้นเราไปเรียนอันนี้กันนะฮะ กับโปรเฟสเซอร์วิสลีโอ้ยไม่ไกลมาก If only a new student would help me with my sad predicament. ให้ทุกคนเห็นฮอกวอตส์ไปพร้อมๆกัน เย้ยผิดทาง Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even somehow ingratiated yourself with the headless hunt. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Mr. Sallow.
I believe it's been a difficult year for him. He was lucky to have you. Thank you, Professor. No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. ไม่มีจังหวะได้พูดเลย Of course. คือ Professor Weasley จะไม่ให้พูดเลยดิ What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. (3-4) เลยเหรอ ฉันเพิ่งจะเลเวล 27อะดิ ประเด็นน่ะ แล้วเมื่อไหร่จะถึง 34หรอ ไปหาเนตตี้ก่อนแล้วกัน เนตตี้น่าจะมีอะไรให้เราช่วย เนตตี้อยู่ไหนอะเนตตี้อยู่นี่ How nice to see you, my young friend. ใครพูดวะ So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it.
She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Harlow, not hide from him. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. คือ You can't imagine how inconvenient travel was before I ตัวละครตัวอื่นเหมือนแบบว่าเราไม่ได้มาเล่นอะเราไม่ได้มาเก็บไว้ แล้วกลายเป็นว่าก็ยังพูดถึงแลนด์ล็อกแล้วก็ล็อกวูดอยู่ ซึ่งมันตายไปแล้วอะดิ มันตายไปแล้วอะดิ ต่อไปเราไปหาป๊อปปี้กันป๊อปปี้ไปไหนคะเนี่ยป๊อปปี้ไปตามหาสัตว์ประหลาดอะไรเอ่ยนี่ก็ตาย If one more person asked me about, I know there was something I. ขอแวะนี่ก่อนได้ไหม Could it be a Merlin trial? Merlin trial หนึ่งมีหนึ่ง Revelio. มีสองอะไรอ่ะ Looks rather dark in there. Never stopped me before. หนึ่งสองทำไมเห็นแค่สองเองวะอีกอันนึงอยู่ไหนอ๋อสามอยู่นู่นโอ้ยไกลเกินอ่ะพี่จ๋าแล้วคือจะมองเห็นได้ไงเนาะ Confringo. ติดอะดิหรือว่ายังต้องอยู่ตรงนี้ Revelio. Confringo. Not so tricky after all. ทันอยู่หรอทำได้ดีพี่จ๋านึกว่าจะไม่ทันฟิงตรงนั้นมีอะไรให้เราทำด้วยอ่ะมันคือบางอย่างไม่มีอะไรก็ไม่รู้น้องตัวนี้มีเยอะแหละ That relic is the key to saving Anne. I know it. Meet me outside of Feldcrot as soon as you can. รอไปก่อนนะเซบาสเตียนลีลา I should dismount here. กลางคืนเหรอ You made it. เธอทำได้นี่ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยมันทำอะไร I take it this means you had some luck at the library? It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive. Especially with how little information he gave us. Well, I'm still not sure this is the cave, but it did seem the most promising. I stumbled across some folklore about a cave in the area that people avoid. Seemed the perfect place to hide something of value. It's a bit of a leap, I confess, but might a mysterious item such as a special moonstone be hidden in an equally mysterious cave? I think I'm desperate for anything at this point. Well, we're here. We might as well have a look. Agreed. I wonder if you'd go blind from staring directly at a moonstone. เคฟ
You don't think the rumors about the cave are true, do you? I suppose we'll find out, won't we? Confringo! Revelio. ไม่มีอะไรเลยโอ้โหนึกว่ามีสมบัติอะไรอะอะไรแดงๆอะกบเหรอ It's another Oi. massive one. Expelliarmus! Expelliarmus! Confringo! Defender! Bombarda! What is going on with them? Revelio! แล้วคือเด็กฮัฟเฟิลพับก็คือพกไอ้ลูกบอลอะไรก็ไม่รู้ไว้ Confringo! มีอะไรด้วยอ่ะ น้องเป็นอะไรลูก Arresto momentum. Lumos. Lumos. ไปไหนอ่ะ Revelio. คือต้องเอาน้องไปไหนไหมหรือยังไง Confringo. หรือไม่ต้อง นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ Lumos. Lumos. ไม่ต้องระทึกอะไรก็ได้จ้ะพี่จ๋า มันไม่มีอะไรแล้ว Repulsor. Incendio. Repulsor. อะไรเปิดอ่ะ มีอะไรเปิดไหม ไม่เห็นมีอะไรเปิดเลย อ๋อ เห็นแล้ว Descender. Repulsor. โอ้กล่องเบอร์เริ่มเลยตกใจแหมวิน้องนกอยู่ข้างที่ตานะคะ Revelio. Voipers. I beg your pardon? This must be how the rumor about the cave started. The Voipers to drive anyone who hears it mad. Confringo. มันเหมือนมันมีทางไปต่อแต่ว่าไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไม่มีก็ได้อ่ะ Accio.
If the moonstone is here and so are Whoopers, I wonder if it's being protected. Revelio. Flipendo. Accio. อ๋อมันต้องไอ้นี่ก่อนดีกว่าอ้าวเปิดแล้วเปิดอันไหนอีกประตูอันนี้คือสามเหลี่ยมกับวงกลมม้วนๆสามเหลี่ยมกับวงกลมม้วนๆอันนี้เหรอสามเหลี่ยมโอเคแล้วก็วงกลมหมุน Accio. แล้วก็วงกลมม้วนๆด้านในไม่ใช่วงกลมด้านในนี่มี2 อันเราคือทำข้าว Why ข am อ I ง not แต่ surprised? First the Whoopers and now this. ตังเต็มเลย Lumos. Lumos! เอ้าWe need to find moths for those spinners. I know ก็ช่วยกันหาดีกว่า Another obstacle. No matter. I'm sure we can work out a way across. Lumos. Repulsor. Merlin. Accio. Beautiful. Revelio. นี่อันนึงอยู่ไหนอ่ะมีมาแค่2 อันอ่ะเราต้องเอานี้ไป Lumos. มันหลุมมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะนี่อันนึงเราจะหาจากไหนอ่ะช่วยคิดหน่อยสิป๊อปปี้อุ้ยเจอนั้น1 อันตรงนั้นน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่Repulsor. Lumos. เอ้ยมันไหลลง Repulsor. ดิโพโซ Lumos. ป๊อปปี้มีขาก็วิ่งมาช่วยกันหน่อยใช้คำว่าลูมอสโอเคไหม แกยืนกินแรงเกินมาช่วยกันนะอะไรวะมาให้ช่วยหาแต่มันช่วยกันตามมาเลยเศร้าเลย You did it! อุ้ยอะไรโอเครู้เรื่อง I was hoping. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Accio. Flipendo. Descendo. Repulsor. Glacis. Levioso. Incendio. Arrest. อะไรอ่ะ
Arrest their momentum. Blazes. แป๊บเอาคาถาอันนี้เอานี้เนาะ Accio. Flupendo. Descendo. Depulso. Levioso. Arrest the momentum. Potato. Glacis. Incendio. Accio. Descendo. Revelio. เฮ้ยทำไมฉันมีเสียงเขียวๆออกจากตัว หรือว่าฉันกำลังไม่ใช่ หรือว่าฉันกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในดักหรือเปล่า Revelio. Look, where the water's bubbling. How odd. Shall we take a closer look? You read my mind. ไม่ตามมานะป๊อปปี้เราต้องมุดน้ำอุ๊ย Revelio. It's even more beautiful close up. It's got to be here. I just know it. Confringo. Given what Revelio. creepers are known to do, I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. Confringo. Very funny. I was just thinking how it's proof that poachers haven't been here, assuming this is where the moonstone is. Which means we're one step ahead of them. We found it! It's like staring direct. Well, we found what we came for. Now we just need to bring it to the henge. เต็มเลย Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing, too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the Snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the moonstone to the henge. Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall. That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. Whatever it is, it had better have to do with Snidgets. The clock is ticking in that regard, isn't it? Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I think that's it over there. I think that's it over there แป๊บนะป๊อปปี้ไปเลยเหรอ ไปยังไงอะ How's your gran doing, by the way? Nothing keeps Gran down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep.
I still feel terrible that I'm... Surely she'll be pleased you've gone after the เป็นไง Snidgets. อ่ะ I hope so. โอ้ยติด Gran understands how important it is to protect those who need it. I think we can safely say we know where the moonstone goes. ใส่ไปแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย น้องมูนคลาสเหรอ เต้นเต้นน้องเต้นเต้น Whoa! Oh. That was a mooncalf dance. Do you know how rare it is to see even one? They only ever happen under a full moon. Though I suppose the moonstone allowed it to happen now. Is the pattern they left behind on the ground normal? All part of the dance. No one pattern is ever the same though. We'll need to draw this one to get a better sense of it. Can't wait to tell Gran that I've managed to see not one but 2 mooncalf dances. She'll be jealous. You've seen this before? It was pure luck the first time. I was on High Wing or I'd never have spotted it. It was the night Well, the night I met High Wing, actually I'd love to hear about how you and Highwing met. I'd actually like you to know. About 5 years ago, High Wing had been captured by poachers. At first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed High Wing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed High Wing was also the night I ran away from home. A poacher camp. I come from a family of poachers. อ้าว Merlin? I don't know what to say, Poppy. I can't imagine what that must have been like for you. I never fitted in, but the older I got, the more apparent it became. Gran tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with High Wing, I flew straight for her house. How brave. I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. From everything I've seen, you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. I'm glad you told me. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol, and we've got poachers to beat. If you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. ก็คือป๊อปปี้เหมือนกับว่ามีครอบครัวเป็นนักล่าสัตว์วิเศษ Are you finished with the drawing? Just barely. I think the pattern's a bird. At least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the Snidget lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show this to Doran. Not that I'd know where to find him at this hour. Perhaps we should head back to the castle and we can track him down after a good night's sleep. Agreed. I'm ready to leave if you are.
เรื่องราวของปาปีนี้ก็น่าสนใจแกลนนี่หมายถึงคือไม่ได้เป็นแกลนที่แบบ We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. ยายเนตตี้ก็มีความเรียกว่าอะไรดื้อเนาะเซบาสเตียนก็ดื้อ มีแต่คนดื้อมีแต่คนรันคือเราเนี่ยจะกลายเป็นเฮอร์ไมโอนี่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ละแบบตบทุกคนเข้ามาอยู่ที่เดิมทำไมถึงมีหุ่นอะไรนะ Sebastian, a lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? ไม่แล้วทำไมถึงมาตามล่าแอนจังงง Sebastian. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. So we have to get Anne to the catacomb and then conduct a sacrifice. Seems risky. It'll be worth the risk. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. And we'll only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Do you think your uncle would tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well, from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse and fight against dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to report on his own family using dark magic now. Good luck with Ominous. Until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon. สบายดิ คือเซบาสเตียนก็คือยังไงก็จะไปดาร์กอาร์ตให้ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย Revelio. เฮ้ยเดมิไกด์ Aloha Mora. Mine now, demi guys.
Revelio. ขอบคุณนะสำหรับยาตรงนั้นมันเหมือนมีอะไรที่ฉันคิดว่าเราจะต้องหายตัวเข้าไปเอา An intruder! ไม่ต้องนี่หว่าใครอิทูด้าอะไรกัน Revelio. อ๋อมันมีเอเดมี่อยู่ตรงนั้น มีไอตัววะ Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. It's like a place right out of a storybook. อ๋อ หาตังค์ขึ้นไม่เจอ เราจะไปไหนกันต่อดี จะไปเป็นนัตตี้ใช่ไหมนัตตี้นัดเจอเราที่อะไรนะฮอกมีดก็เดี๋ยวขอว่าไปฮอกมีดแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บ Always said that travel broadens the mind. I think I know where we can find Doran. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him about the symbol the Mooncalves made. เหมือนเมื่อกี้มันมีเควสอะไรที่เด้งขึ้นมาเซบาสเตียนเหรอป๊อปปี้เราทำสลับไปเรื่อยๆนะไปหาเนตตี้ก่อน
แล้วเราทำไมออกเส้นทางอย่างเงี้ย เนตตี้หนีแม่มาเที่ยวฮอกมีดว่ะ Anne's worried. She said Sebastian promised her that I would be there if she went to meet him in the catacomb. But now he's asking her to join him immediately and to come alone. She says he doesn't sound himself. Meet us at the catacomb as soon as you can. I hope that my quill has conveyed my message clearly. เศร้าอ่ะ I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hog's Head. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hog's Head, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. ให้คุยอะไรเยอะแยะเลย มาคุยเองไม่ได้ไง Good thing the military found The list of food requests for my house. ชนซะเลยนี่แน่ดีแค่ไหนแล้วไม่เอาแก๊ปฮอนมาชน Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now, to find Mr. Bickle's other two friends. ก่อนนี่คือไม่ได้หมายถึงตุยใช่ไหมแต่หมายถึงว่าหายไปอย่างนี้หรอ Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. But please tell me you didn't take it. But perhaps it's been here all along. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed.
I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. มีเรื่องราวที่น่าสนใจ Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprised Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. เหมือนไอฮอลโลอะไรซัมติงเนี่ยคุณฮอลโลมิสเตอร์ฮอลโลแบบอธิบายว่าไงดิวอะไรกันไว้ก็ไม่รู้สักอย่างเพื่อผลประโยชน์ซัมติงไอเดดแต่เอาจริงๆก็เหมือนแบบมาเอาเปรียบเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนการเมืองอ่ะเหมือนมีความ It's not like Natty to be late. การเมือง She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. ไปไหนล่ะเนี่ย
ดนตรีแปลกๆนะ มีอะไรหรือเปล่า But he must be around here somewhere. Natty's wand. เอ้า She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Revelio. มาริโอก็เลยเก็บซะเลยรอยเท้าเข้าไปในบ้านอุ้ยตกกระจายใครเนี่ย Nosy little students get what's coming to them. Natty must have been taken this way. I need to find her มีตรง quickly. นี้ด้วยเหรอเนี่ย Footprints led to this room. There must be another way forward. Accio! A hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. ไฟล์ Auto Devil Love Letter Revelio. เฮ้ย ที่นี่มันอะไรคำเนี่ยทุกคน ที่นี่มันไม่ปกติอีกแล้ว มันมีสวยอะไรอยู่ในนี้ I'd better be sure I'm not seen. Don't give me that look. It's not gonna work. You see that girl is fight? Everyone's coming for her. You would just kill her. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. เฮ้ยนัตตี้โซนเกิน What? Joel. นี่บอกนะว่าต้องสู้อ่ะ เยอะมากนะ มันเยอะเกินมันจุกบทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ คงจะต้อง ชิงยิงก่อน ไปเลยเฮ้ยช่ะดูสภาพอุ้ย Novice luck. โอ้ Look what you've done. You'll find a fender. Death to the run. ปัง Expulso. Expelliarmus. Confringo. แล้วคือไล่คาถาต้องยกขาด้วยเหรอ คุณพี่คือไล่คาถาแล้วก็ยกขาด้วยอ่ะไม่ใช่ Revelio. มีคนอยู่ข้างบนด้วยนี่หว่า Accio.
Revelio. จะขึ้นไปไงวะ Accio. หรือมันขึ้นได้สักที่หนึ่งจริงแบบ โกเกินนี่ไง My darling Otto I have read your last letter over and am certain to read it again each hour until we are able to meet จนกว่าจะได้เจอกัน I dread the notion that I will not see you soon but I am not without hope แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีความหวังแล้วที่จะได้เจอกับเธอ I long for the day that our engagement can be shared with you ที่จะอ่านไปดีกว่า Otto Tipple's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. เอาเหรอทำไมอ่ะ Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. คือเสียงคาถาดังขนาดเนี้ยคือคนอื่นก็ได้ยินหมดอ่ะอ๋อโอเค มันต้องบอกไปเลยว่ามันคืออะไรให้มันจบ Revelio. ก็รู้เลยว่าคืออะไร Lumos. Perhaps it's... Ah, where did you go, Cow? Ha! Revelio. Glacis. Glacis. Real quick. Incendio. Might want to look out. Glacis. Levioso. Incendio. Glacis. Expulso! Quick little stiff one. มานี่ Incendio. Full charge. Electricity. Expulso! Revelio.ไม่มีอะไรเนาะอ่อนจริงมันขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สติลได้นี่หว่า เราไม่สติลเลยเนาะเราแบบสู้สุดฤทธิ์ไฟล์บุ๊กคือต้องลงไปดูโอ้ยขับรถ Revelio. คือเราอยากเก็บให้หมดไงไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่นี่ SN ไม่รู้อะไร The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. โนสนโนแคร์เนื้อเรื่องแล้วจริงๆ มันจะต้องมีอะไรแน่เลย มันถึงให้เราเก็บเยอะขนาดนี้ ขโมยตังค์ก่อน เอ๊ะ หรือเพราะว่าผ้าคลุมฉันมันเป็นผ้าคลุมไอ้นี่วะ ไม่ใช่ผ้าคลุมอันนี้ดิ ผ้าคลุมหลังอันเนี้ย
ที่ฉันใส่อ่ะอันไหนวะอันนี้ใช่ปะคือมันมีควันสีเขียวๆออกจากตัวฉันอะฉันรู้สึกว่าหรือว่า Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? คุณสวัสดีไหม I am all right. คุณสวัสดีไหม Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Your friend Natty was not able to summon my wand. It must be brought by something. Revelio. Mr. Rabe's wand could be in there. Mr. Rabe's wand. He'll be glad to have this back. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. แล้วทำไมเราถึงไม่ไปกับมิสเตอร์เมื่อกี้ต้องมาสู้อะไรไม่อยากสู้โว้ย Revelio. มาดีครับเราต้องขึ้นตรงไหนอะหรือว่าเราต้องไปข้างๆไปเรื่อยๆFind a way out of the ทางเดิมที่เรามาปะLet's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. ไม่ใช่ออกไปฮอกมีดโดนถล่มเด้อNatsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, they've also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders.
Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. ก็คือเหมือนกับว่ามีนักโทษอัซคาบันปะออกมาอะไรอย่างเงี้ยมานู่นนี่นั่นแล้วเรื่องตลกก็คือเราก็ไปแบบจัดการเองออฟฟิเซอร์ก็เลยตำรวจเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะสับแฮร์รี่พอตเตอร์มันก็จะมีชื่อเรียกของมันเนาะฟีลว่าแบบมาเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเป็นทางการของเป็นทางการของพ่อมดแม่มดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทำไมถ้ามีเรื่องอะไรรู้เรื่องอะไรมาก็มาบอกให้ฉันช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีตัวเลือกที่แบบว่าแต่ออฟฟิเซอร์ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นออฟฟิเซอร์จะช่วยอะไรเลยอุ้ยมันคุ้นๆเนาะมันคุ้นๆน่ะ ออฟฟิเซอร์ไม่เห็นจะช่วยได้เลยนัตตี้เซนโท And you say they made it after you placed the moonstone. Do you know why or what it means? Does it have to do with the Snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try and kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncalves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously, I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the Snidgets once again.เราแปะอันนี้ไม่ได้อะเลเวลยังไม่ถึงอะไปไหนกันต่อนี่ไงมาแล้วยืนรอก็มาเลยอ้าวแล้วตรงนี้ไม่ใช่ป๊อปปี้กับ
อ้าวอ้าว ที่ยืนอยู่นี้ไม่ใช่เหรออะไรวะคะเนี่ยแค่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ Resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Seems a pleasant enough little place. ขอเล่นนี้ได้ปะแวะ Let's เล่น see แบ what's บ up your sleeve this time, Merlin. Revelio. อันนั้นมันเป็นกล่องไม่ใช่เหรอ Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Hello. Might you have time to help with an urgent delivery? มันใช่อันนี้เหรอ ไม่ใช่ Revelio. มันต้องเป็นกลมๆไม่ใช่เหรอ Wingardium Leviosa. แล้วกลมๆอยู่ที่ไหนอะเดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินวนๆหานิดนึงกลมๆลูกกลมๆลูก Revelio. อันนั้นก็ไม่ใช่ลูกกลมลูกกลมอยู่ไหนนะ Accio. จริงๆมันให้เราอะเอามาปีนขึ้นไปเก็บอันนี้ I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery. เฮ้ยโอ้ยติด You sound as if you could... Oh, yes. A dear friend of mine. I sent two... Good idea. Those cabbages are nothing. ไม่จะขายของ Fair. What do you have? ข้าม I'm convinced that Feldcroft will be much safer with Chinese chomping cabbages defending them. I'll be able to put that to good. Sounds like Feldcroft's in trouble. Perhaps I should try to help. Thank you. I hope to see you again soon. Revelio. เราเห็นอันนั้นแล้ว แต่ว่าลูกกลมๆอยู่ที่ไหนเฮ้ยเจอแล้วก็ใช่นี่หว่าแล้วเรามองไม่เห็นหรอก Accio. Wingardium Leviosa. แกะมอง What needs doing, doing. เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
You are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have Revelio. We should discuss the next steps in our plan. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. เอ้าไม่ใช่เหรอ Revelio. นี่ก็ไม่ใช่เหรอ จะบ้าตาย แล้วคืออันไหนอ่ะ ไม่แล้วคือหาอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะเจอ Welcome, welcome. Do have a look around. แป๊บเดี๋ยวจะงงเควสเอานะ ขอไปทำเควสอันนี้ก่อน Revelio. หรือว่าเราต้องหาตอนกลางวันตอนกลางคืนเราหาไม่เจอหรือเปล่า เอ้ยนู่นไงป๊าดคือบ่หูมาก้อนเลยว่าซีอยู่ไกลขนาดนี้ ไกลจริงที่ตา Accio. Accio. Wingardium Leviosa. ไป เราไม่กิ้งค่ะ เราเสกให้เขาลอย เสกให้ลอยกิ้งไปเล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 ยโอ้ยนี่กิ้งได้แล้วเห็นไหมปิ้ง This Merlin Charles won't get the best of me. โกงเกินอ่ะเร็วขึ้นอยู่นะ ก็เหมือนจะเร็วขึ้นอยู่ How remarkable. How remarkable. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can you believe it? Actual snidgets. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ ได้ พี่เป็นดาราเนาะ ต้องได้ดิ นี่ เอาฝั่งไหนดี เอาอย่างนี้ดีกว่า เราอะหันออกมา ออกก่อน เราต้องหันหน้ามาฝั่งนี้ นี่ปึ๊บ
นี่โอเคไม่คือเควสอะไม่ทำเควสหรอขอถ่ายรูปก่อนได้ปะล่ะคือเรื่องถ่ายรูปมันก็สำคัญนะนี่ไม่สวยเลยช่างมันเถอะ อะไรวะI wonder if the pillars move at all. รู้น่ะแต่ว่ามันจะหมุนไปทางไหนล่ะฮะหรือว่าต้องหมุนไปทางเดียวกัน Flipendo. Accio. เดี๋ยวนะเฮ้ยต้องหมุนไปทางไหนอ่ะAccio. หมุนให้ครบเหรอ Perhaps it has to do with the light in the darkness. ตึงอันอื่นมันก็ปิดอ่ะเราต้องทำยังไงอ่ะหรือมันก็ติดทุกอันมันติดอันนั้นแล้วก็ติดอันนี้ต้องทำให้ทุกอันมันติดหรอทำไงคน Perhaps it has to do with the light in the darkness. อ๋อมันมี2 อันฉันนึกว่ามันขึ้น Accio. อันนี้ต้องไปหาพระจันทร์ถูกแล้วพระจันทร์ก็ถูกตรงนี้โอเคพระจันทร์แล้วก็อันนี้ใช่ไหมใช่ไหม Perhaps it has to do with the light in the darkness. ก็ไม่ใช่เนี่ยหว่าหรือว่าอันนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่เนี่ยหว่า Accio. อันนี้ต้องทำ That did it! Look, Torrent, a doorway. I suspect we all know what lies beyond that passage. And now, I'm afraid I must leave you. At least for a time. You're not coming in with us. If the Snidgets are here, the herd will want to see the truth of it for themselves. Alec especially.
Go on without me. I will rejoin as soon as I am able. ไป Revelio. แล้วคือ ของเต็มปะก็ไม่นะ ก็ได้อีกตั้ง10 ไปทำเรื่องอีกแล้ว สร้างเรื่องไปสร้างเรื่อง Revelio. มันน่ากลัวอยู่นะ So many books. You haven't seen my grand study. Grand Study แกนคือใครอะแกนคือใครคือแกน Look at the murals on the wall. They're all creatures. This place must have been built to protect them. They had nothing to fear. What makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm, quite the opposite of the poacher camps. จริง แต่ก็ไม่เชื่อ อาจจะมีอะไรอยู่ก็เป็นได้ แต่ก็จริง แต่ก็ไม่เชื่อ Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Glacis. Levioso. Revelio. Oh. แต่ไม่มีสีแดงอะโอ้ อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย Confringo. Revelio. อ๋อมีพัซเซิลให้เราท I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how to get through? ำตกใจ Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. คือฉันทำได้แล้วแต่ทำได้แล้วแกทำได้ไหมนัทไม่ใช่นัตตี้ป๊อปปี้ต้องหัดทำมั่งนะป๊อปปี้จะได้แบบ Glacis. Leviosa. มันเฉียงยังไงเรา Accio. Wingardium Leviosa. Revelio.แล้วมีอะไรต่อ ไม่มีแล้วหรอ หรือว่าคนละฝั่งกัน มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วหรอ มันไปก็ได้ แต่ชนนะป๊อปปี้ มืดมาก Lumos. Revelio. Lumos. Lumos.
Vamos. Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your Bran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. Áo กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วอ่ะ Accio. อ๋อแล้วก็ต้องใช้พลังโอเคเข้าใจแล้ว Arresto momentum. Wingardium Leviosa. Glacius. Leviosa. The plates on the floor have symbols on them. รู้แล้วจ้ะแต่ว่าเมื่อกี้ฉันลืมจ้ะ Accio. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Confringo. Descendo. Repulso. Accio. ไม่ใช่แฮะทำไงอ่ะทุกคน Revelio. Revelio. Defender. Confringo. ไม่ถูกตรงไหนอ่ะ น้ำแข็งเหรอ Glacius. นี่ไงจริงด้วย แล้วฉันเห็นว่ามันเป็นสีม่วงแล้วไม่ทำเป็นสีเหลือง Clever. Look at this place. Revelio. Little puppy เฮ้ย เฮ้ย Not Doran, that's for certain. Arresto momentum. ไม่มีของเขาเชื่อจริง The labyrinth is a total overload. Back for more. Useless. That's what you are. I'd say a little curling is in order. Perhaps you ought to give up. Arresto momentum. Incendio. Incendio. Confringo. อ้าวตายหมดแล้วเหรออุ๊ยกลายเป็นระเบิดเซนทอร์มา ช้าเป็นไหมพี่จ๋าเขาตายกันหมดแล้ว Ready your one. The fight is only มาอีกเหรอ Our point shall we finish what we started. ตัน Arresto momentum. Potato. Stupefy. ปัง Glacius. Incendio. ปัง Arresto momentum. Accio. ปังอ้าวกดผิด Expelliarmus. Stupefy. Avoiding our เยอะมากมันพูด Incendio.
Stupendo. Let me out, Let me Incendio. Guardian Leviosa. Arrest them and then place it. ปัง ไหนยีหน้ามาอยู่ตรงนี้ Leviosa. To get one clear. อ๋อ มันปลอมเป็นหมาเหรอหรือว่าปลอมเป็นหมาแล้ว Expelliarmus. Confringo. Leviosa. Incendio. Accio. Stupendo. I think that was all of them. Are the two of you unharmed? I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. You fought with us against your kind. I am glad to have witnessed this. Revelio. I now believe all that Doran told me. They are the ones I saw. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet passed. ไปกันต่อ เลิกใช้ได้แล้วลูมอสอะ Lumos. Lumos. One foot in front of the next and quiet as can be. ป๊อปปี้โคตรต๋อง There they are. โอ้ไข่ Now, all that remains is to break the charm. You want us to... I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. ดูอะไรอ่ะ เราจะเอากลับไปเหรอ เฮ้ย เฮ้ย Merlin, they're lovely. But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. ยิ้มหวานเชียว มันคือตัวอะไรอ่ะ You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from อังกี้เบิร์ดเหรอ นกอ้ If วน it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. สนิทเจชตึงโอ้โห180ขึ้นมานิดเดียวเองแล้วจะไปอัลฟาดาเคดาฟ้าได้ยังไง ไปไม่ได้อ่ะอัลฟาดาเคดาฟ้า28อ่ะ
นี่เราอยู่ไหนกันเนี่ยทุกคน Revelio. ไปต่อหรือไงอะหรือเราต้องกลับทางเดิมเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ยไปไหนกันต่อเร็วไปไหนกันต่อเพจค้างไปแล้วทุกคน เดี๋ยวลองโหลดใหม่ดิเราออกไม่ได้อะเพราะมันเปิดแมปไม่ได้โอเคลองโหลดวันไหนวันนี้เมื่อกี้อ้าวค้างแล้วเนี่ยค้างอ่ะทุกคนมันค้างช่วยด้วยค่ะเราติดอยู่ในนี้ใครก็ได้ช่วยด้วยกลับทางเดิมก็ได้อะมาจากทางไหนวะโถเอ้ยไปไหนเนาะเพจคือ Speak with Nettie อยู่ไหนโอเค Nettie อยู่นี่ใช่ไหมนี่ใช่ Nettie ไหมโอเคของ Nettie ก็ยังไม่จบเซบาสเตียนก็ยังไม่จบแต่เซบาสเตียนติด You. It took us 3 days to find your brother, and your mother almost... I have been meaning to speak with you. เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอไปขายของแป๊บหนึ่งได้เปล่าเนตตี้มันมีของที่เราต้องไปนี่ปะเนตตี้แป๊บหนึ่งนะเนตตี้เดี๋ยวเราต้องไปเปิดของแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเนตตี้รอก่อนได้ปะเนตตี้รอกันได้ไหมโอ้ Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. มีแต่สีส้มโคตรโหดครับเพื่อนๆปาดแว่นส้มน่ากลัวมากเลิฟกูดมากลูน่าแปลกแบบลูน่าอันนี้71อันนี้74อันนี้76ผ้าคลุม82เลยเหรออุ้ยผ้าคลุมกิฟฟินทรอ
สวยนะผ้าคลุมกริฟฟินดอร์อะไม่ใช่ดิมีผ้าคลุมมีเสื้อนี่ไหมว้าวว้าวสวยมาก แต่แบบโคตรทางการใส่เป็นนักเรียนธรรมดาดีกว่าฉันยังอยากเป็นนักเรียนอยู่ส้มหมดเลยเสื้อมีอะไรไหมเสื้อยังเหมือนเดิมโอเคขออนุญาตบวกนิดนึงบวกสิ่งที่เราได้มาใหม่โอ้ยเลยไม่ได้ไปเก็บกบเลยอะเราควรไปเก็บกบมันได้เลยนะเก็บกบแล้วก็ไปขายของแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆไม่นานหรอกเนตตี้แกต้องยอมฉันหน่อยฉันไปช่วยแกจากการโดนลุมถึง Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you. Thanks for stopping by. Hope to see you. จะเวล28ได้ยังอยากได้อาวาดาเคดาฟ้าแล้ว แต่น่าจะไม่ได้ใช้จะพยายามปัดเซบาสเตียนแบบไม่เอาแล้ว I've been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. I don't blame her for being concerned. We have been involved in some dangerous activities. As the Ashwinders were locking me up and threatening my life, it did occur to me that my mother may have been right. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty.
I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders. Rookwood is already gone. Harlow will be next. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. ล็อกวูดตายไปแล้วส่วนต่อไปก็คือฮาร์โรชื่อฮาร์โรใช่ไหมงู9บวก7เป็นเท่าไหร่ทุกคน7 7 14 14บวกอีก2 14บวกอีก2เป็น16ลบ16ลบ8เหรอแมงมุมอีก3ก็เป็นมังกรนี่มีกล่องใหญ่เลยนะก็มีกล่องเล็ก1กล่องของแต่งบ้านทั้งนั้นมีอะไรที่เราทำได้แบบเร็วๆอ่ะ เรียกว่าอะไรมีอะไรที่ทำให้เราได้เลเวลเร็วๆด้วยบ้างอ่ะนี่สวยจังUse the map with floating candle to find the treasure โอเค map คืออันไหนอันนี้เหรอนี่คือที่ไหนอะ appearance ต้องไปป่าละ5ป่ะเนี่ยไปที่ไหนอะอยากลองไปอันเนี้ยอยากรู้ว่าจะได้กี่ XP เ
An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. เพื่ออะไรเพิ่มขึ้นมาป๊อปปี้บูมป๊อปปี้อีกแล้วป๊อปปี้แป๊บหนึ่งนะต้องทำตอนกลางคืนใช่ไหมถ้าไปดูตอนกลางวันน่าจะตาระเบิด I have come upon a difficult time and I need a friend. เดี๋ยวขอเซฟก่อนกลัวจะบั๊กเหมือนเมื่อกี้อีกฉันไม่ชอบการบั๊กเลยโอเคเซฟเสร็จยังโอเคคอมพิวค่ะตั้งสกอร์เบียส80นี่เยอะสุดๆไปเลยดิเราไปเจอป๊อปปี้ก่อนดีกว่าเพราะป๊อปปี้จะไปหามังกรแล้วล่าสุดป๊อปปี้บูมเฮ้ยแล้วอันไหนคือป๊อปปี้คนไหนคือป๊อปปี้คนนี้น่าจะป๊อปปี้ Just the person I was hoping to see. แล้วมารวมตัวกันตรงนี้เกิน I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the Three Broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Nothing wrong with that. Highwing's good company. She is. Although I am beginning to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone. And share Highwing. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. You and I should meet for a butterbeer soon. Perhaps Highwing can join us? ไม่เห็นได้เลยเบสเฟนนี่ไงได้180แล้ว Some days are more difficult. Lassie, is everything all right? ใช่ไหม There are times when my father's absence drifts to the back of my mind. And I feel peace for a day or two. But this is not one of those times. I miss him. I miss running with him. I miss Matibeleland. He should still be here. And it's my fault that he isn't. I'm sorry, Natty. I wish there was something I could do to help. You have done plenty. In fact, many of my good days are good because of you. The bad days, however, I believe I would feel less helpless if I could truly put an end to Harlow and the rest of Rookwood's miserable lot. Of course, you have put an end to Rookwood. And Ranrock. You've done a great deal of good that is a benefit to all. With Harlow on the prowl, there can be no real peace. Each day he remains free, he does more damage, leaving people like Archie Bickle to suffer the consequences. I agree, Natty. We'll get him. I've never seen someone so committed to a cause. Thank you. I believe we will get him. Thank you for speaking with me.
It was very helpful. มีอะไรต่อไหม ถ้าไม่มีฉันจะไปทำเควสอันนี้ Please meet me as soon as possible. I received an interesting owl from Joanna Bickle about Harlow. โอเค มีก็ได้ แค่ข้ามากลางคืนเอง เนตตี้อยากโดนต่อยป่ะ อ้าวเนตตี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ เนตตี้ไปไหนอีกแล้ว เนตตี้มีหลายคน เนตตี้วาร์ปได้เอา28เลเวลไม่ถึงอะดิ เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะอยู่แถวฮอกมีดไหม อันนี้ปะ อันนี้เหรอ หรือว่ามันไม่ใช่ตรงนี้นะ เอ๊ะหรือใช่ เอ๊ะหรือไม่ใช่ มันไม่ใช่ป่าต้องห้ามไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเอาออกก่อน อันนี้ปะ อันนี้คืออะไรอะเอ้ยมันไม่ใช่ตรงนี้ดิ ไม่ใช่อันนี้ มันคือตรงไหนนะที่มันมีไอเนี้ย อ้าวจิ้มไปเลย ไม่ได้สนใจอะไร ทั้งนั้นก็อยากไปก็ไปเลย ไม่ใช่อยู่ดีที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนครับพี่ๆคือผมอะจะไปที่มันเป็นสุสานนะมันอยู่ตรงไหนนะลืมอะมันคือที่นี่หรือเปล่า อันเนี้ยใช่อันนี้ไหมลองไปดูอันนี้ใกล้กว่าไหมลองอันนี้We've got dark wizards these days at the end. Ulrich, the oddball. Never been a vampire worth knowing. I could use some gold. นี่ไงตัวนี้ใช่ไหมเสียงอะไรอ่ะLumos. อันนี้เหรอ ไม่ใช่อันนี้เฮ้ยทอมออฟอะไรก็ไม่รู้เข้าไปแล้ว แต่น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง Revelio. โอเคมีแล้วกัน มีบางอย่างนะคะทุกคน
อู้ตู่ I brought Bam. I'll make you shouldn't go about stealing goblins stolen by others, should you? Confringo. Defendo. Flipendo. I'm not done with you. Descendo. Repulsor. Mate, That's the best you can do. Accio. Expelliarmus. Confringo. Defendo. No one to share in my victory. Revelio. Confringo. Revelio. Confringo. Accio. Wingardium Leviosa. แล้วเราจะเอาออกมายังไงทุกคน Accio.ออกไม่ได้อ่ะ Flipendo. Revelio.หรือเราต้อง ไม่ได้มันอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ดี Lumos. ทำยังไงอ่ะ Accio. หรือว่าเราจะใช้เป็น Confringo. Bombarda. Confringo. Expelliarmus. Flipendo. Descendo. Accio. กว่าจะมาได้อีบ้าโอเคเอ้า Confringo. ไปยังไงอ่ะจะไปยังไงทุกคน
Places. 'Accio, Wingardium Leviosa.' ไปไงวะ Flipendo. Revelio. เฮ้ยทุกคนไปยังไงอ่ะ เฮ้ยไปไงอ่ะ ไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ทำไงอ่ะทุกคน ขอหาวิธีแป๊บ how ค่ะทุกคน งงอ่ะ Lumos. อันนี้ทำยังไงแล้วจะไปยังไง คือไปไม่ได้อ่ะ Confringo. Defendo.ไปไงดีเนาะมันไปไม่ได้อ่ะ Confringo. Places. Wingardium Leviosa. ทำยังไงวะทุกคน Help me please งงไม่ว่าแล้วมันจะไปยังไงอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในไหนนั้นทุกคน Confringo.
อ้าวโธ่เราก็ตามหาตั้งนาน อีบ้าจบโอเคนะกำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองเวล28ได้เร็วๆหรือว่าเราต้องทำเควสและอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรGo to where the first crate was spotted. That crate of Chinese chopping. Oh. กดผิด Somewhere in this camp. I'm the only one. Confringo, defender. I've heard centaur smarter than you. Expelliarmus. I want my stupefy. Loud as a troll you are. Expelliarmus. Confringo. Stop fetching around like a Levioso. Dude. Look alive. Incendio! You can't roll your way out of bed. Rependo. Descendo. Repulsor. Bombarder. You die. Potato. Luck. Nothing more than luck. Defender. Confringo. Expelliarmus. Stupefy. Bombarder. Arresto momentum. หายไปไหนแล้ว Glacius. Levioso. This isn't a fair fight. Incendio. Accio. Potato. Flipendo. Revelio. ได้แค่20เองเหรอเฮ้ยน้องโดนจับไว้นี่มันคือแก๊งพอร์เชอร์ That's one crate in hand. I only need one more. Revelio. Revelio. อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือ tile Oh, here's a pleasant surprise. เราต้องเอาผิดอัน repair นาง Reparo. Revelio. Reparo. Iron himself will be proud. Mysterious and a bit unsettling. What to do? Patrolling this area is a waste of my time. ไปแล้วนะ ไปเลยอุ๊ยไม่โดนไม่โดน บินบินเอ้า I will make it. เกินอ่ะเฮ้ย One time or other. เอ้ยจิ้มกอบลินมันโวยวายแล้ววะ Enjoy suffering, do you? I can see why Feldcroft needs help. Ranrock's loyalists are hiding out in the Feldcroft. They must have the other creative Chinese. Debolso! Akio! That was unimpressive. Not quite. Akio! Arrested momentum. Stupefy! Incendio! Glaciers! Levioso! Incendio! Arresto momentum. Glaciers! Levioso! Akio! Expelliarmus! Descendo! Protego! Repulso! Defender! Revelio! That's all the crates of Chinese chomp and cabbages. I'd better go and see Mr. Thistlewood's friend in Feldcroft. I was only following orders. Who's that? Akio! Hello? Hello? ใกล้แค่นี้เอง You will regret. Hello there. Do you have the special delivery from my dear friend Eddie? Hello, Mr. NDI? NDI? Eddie Thistlewood sent me. Yes, he told me to expect you. Do you have the Chinese chomping cabbages? I have them right here. Marvelous. This will go a long way towards protecting the hamlet from Ranrock's loyalists. The same foul curs who, I'm willing to guess,
intercepted them in the first place, along with Rookwood's lot. Feldcroft owes a debt of gratitude to you and Eddie. Thank you for your help. You're welcome. Happy to be of assistance. At last, some reinforcements. Hopefully this is enough to thwart the goblins. 28ยังฮะ28เธอเนี่ยถ้า28แล้วคือจะปุยแล้วนะจะปุยเลยอ่ะ28สักทีอ่ะทุกคนจะ crazy อ่ะแมปแล้วก็ตัว F Places! This is exactly to have a job at a bank. Lumos. Enchanted candles. Wonder where they're heading. The candles seem to be leading into the Forbidden Forest. The treasure must be nearby. I suppose a picnic in the Forbidden Forest could seem romantic to... Treasure hunting suits me. Yay! Level 28แล้ว เสร็จ
ก็คือเปิดโพยดูจบ ก็เปิดโพยดูไปเลยจบยากนักโอเคก่อนที่เราจะแยกย้าย Deke thinks you've made marvelous. Yeah. Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Revelio. ก่อนที่เราจะแยกย้ายก็มาให้อาหารไม่ใช่มาเล่นกับน้องๆกันก่อน น้องก็วิ่งตามมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้คืออยากรู้ว่าถ้าไปตรงนั้นอีกรอบหนึ่งจะไปเจอแกรนด์ฮอร์นอีกรอบหนึ่งไหมเดี๋ยวขอลองไปก่อนที่เราจะปิดอย่าบินหนีสิRevelio. ครบละต่อไปไม่ได้ไปจับยูนิคอร์นเพิ่มเลยนกโกปิโก้ Revelio. มีแค่3ตัวเหรอโอเคมีแค่3ตัวกินด้วยทำไมหนูไม่กินล่ะคะลูกมีอาหารเสิร์ฟให้ขนาดนั้นหนูรออะไรคะนี่ค่ะทำโซนอาหารไว้ให้เนี่ยค่ะก็กินค่ะนี่ค่ะกินข้าวกันค่ะทุกคนมีข้าวให้กินตรงนี้ก็กินตรงนี้ค่ะเนี่ยกินสิคะหม่ำนะคะตรงนี้ค่ะเนี่ยฟูดลอยงามเก่งมากRevelio. ทุกคนมาเมียวนี่มันตรงนี้ตรงนี้กินข้าวค่ะทุกคนกินข้าวมากินข้าวค่ะ
เอ้ยนอนนอนให้ขนนอนให้หวีขนโอเคเซฟต่อไปนะฮะเราจะไปกันที่เซฟก่อน1 ทีเซฟก่อน1 ทีเราจะไปที่เราเคยเจอกราฟฮอนนะฮะทุกคนแล้วเราไปดูกันว่าจะยังมีกราฟฮอนอยู่หรือไม่แต่มันมีอยู่นะเห็นไหมไอเดนลองไปพับสกรีนก็มีแล้วอันนี้อะไรดิริคอนคืออะไรลืมยังไม่มีกบเลยอะเดี๋ยวลองบินไปดูแต่ว่าขอไปดูนี้ก่อนกบอะต้องการกบเพราะว่ามันต้องเอามาทำคราฟฉันไม่จับกบเพิ่มด้วยปะแล้วมันจะมีตัวน้องอยู่ไหมฉันว่าไม่มี Who lived here, I wonder? เฮ้ยมีอยู่เอามาอีกตัวหนึ่งป้าล่าแต่เป็นตัวเมียไหมเฮ้ยมันจะให้เราสู้ดิมันไม่ได้ว่าจะให้ ชิบหายแล้วคือดูท่าทางแล้วมันเหมือนจะให้เราสู้มากกว่าโอเคสู้เลยเป็นฟิลสู้ดิประเด็นอะ Expelliarmus, Confringo, Defendo. Expelliarmus, Confringo, Defendo, Bombarda. Expelliarmus, Confringo, Defendo, Bombarda. เหมือนไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยอ่ะ Expelliarmus, ไม่เสียงเหมือนมี2 ตัว Defendo. โอ้ชิตคือต้องสู้เลยคือจับไม่ได้ใช่ไหมจับไม่ได้ใช่ไหม Expelliarmus, Confringo. โอ้จับจังหวะไม่ถูก Defendo. Expelliarmus, Confringo. Bombarda. Settle yourself. เย้ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งขอไปดูซิตรงนี้มีอะไรเดลิคอร์นี่คือตัวที่มันไอ้นี่ปะนกสีฟ้าใช่ไหมใช่นกสีฟ้าเปล่านะอ๋อโกปิโก้ก็น่าจับอ่ะดิเพราะโกปิโก้เรามีแค่ตัวเดียวโกปิโก้เราจะไป2 ตัวเลยแล้วกัน1 2 3 4 5อันนี้ตัวเมีย Everything's all right now. Revelio.
ตัวเมียไปตัวผู้ล่ะตัวผู้สี่โอเคเลิศต่อไปกบตรงไหนมีกบให้จับมั่งตรงนี้มีกบปะไม่ใช่ตรงนี้มีกบปะอันนี้มันจับเบอร์นออันนี้พับสกรีนไม่ใช่อันนี้อะไรจับเบอร์นออันนี้อะไรอันนี้มีอยู่แล้วอันนี้อะไรนี่ไงใจแอนอันนี้อะไรฟลูเปอร์อันนี้อะไรมูนคลาฟไปจับอันนี้ดีกว่าเราต้องมีกบคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องมีกบมันเป็นคำว่าต้องมีกบYou haven't had mushroom stew like what my mother used to make. Like heads of lettuce, those mushrooms were. กินน้ำแป๊บเกิดถูกจุดเกินแต่เราไม่ต้องการสู้นะเราจะมาเก็บสัตว์ Mind a plum job at Kringle. Suit me, sitting around all day. Oh, that was meant for me. เราต้องจับคู่หนึ่งเมียหนึ่ง Levioso. เฮ้ยเราวีโอโซเกิน Levioso. ลอยน่ากลัวมากเอ้าจับตัวเมียเฉยเลย Professor Howell will never believe this. Revelio. Leviosa. Map. Settle yourself. มีอะไรที่เราต้องจับอีกไหม มีอะไรที่เราต้องจับอีกไหมเกี่ยวคำนี้วะมีอะไรที่เราต้องจับอีกไหมมูลคาร์บนิฟเฟิลมีแล้วเยอะด้วยอันนี้อะอันนี้อะไรไจแอนอันนี้อะไรฮิปโปกริฟมีเยอะแหละอันนี้อะไรฟลิปเปอร์อันนี้อะไรจับเบอร์นอลอันนี้อะไรนิฟเฟอร์อันนี้ปังไอที่มันเป็นนกสีชมพูปะ เป็นคำถามที่อยู่ในใจใช่หรือเปล่าไม่รู้แกเดินเข้าไปหาเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็ต่อยเอาหรอกเดินไปไม่ส้มเสียงทำไมมันไกลจังทุกคนมาผิดที่ป่ะเนี่ยหรือก็ปกติไม่ใช่อยู่ตัวอันนี้ก็บ้าทำไมมันไกลจังวะ
I'll have taken your life. น้องนกแล้วคือไม่รู้ว่าที่อยู่ที่บ้านมันคือตัวอะไรด้วยนะ Revelio. ตายแล้วไปอยู่บนนู้นกันหมดเลย Not going to hurt you. Revelio. หายไปไหนแล้วบินเก่งเกินลงมาเร็วLeviosa. Do cooperate, won't you? ไปไหนแล้วมีตัวเดียวด้วยนะอันนั้นอะลงมาเร็วลงมาเร็วลูกลงมาLeviosa. จับยากจับยากหมุนโอเคจบ I'll look after you. ไปจับยูนิคอร์นอีกไหมมียูนิคอร์นตรงไหนอีกมั้งไหมหรือว่ามีแค่ที่เดียวยูนิคอร์นไม่มียูนิคอร์นแล้วใช่ไหมแถวนี้ยูนิคอร์นอยู่ในป่าต้องห้ามอย่างเดียวนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ยูนิคอร์น over here จะได้ตัวผู้ไหมหรือว่าตัวเมียหรือว่าตัวอะไรคือเรามีอยู่ตัวอะไรวะลืมไปจับอีกตัวแล้วกันถ้าไม่ใช่ก็ไปขายปักก่อนเดี๋ยวลืมIs that you, Royland? Leviosa. No need to be difficult. I mean you no harm. จับยากมากลูกสาว Leviosa. Everything's all right now. Everything all right now เหนื่อยจริงๆใช้
ค่จับเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆโอเคเรียบร้อยเราจับสัตว์วิเศษที่ต้องการได้แล้วเรียบร้อยจ้าต่อไปเราเอาน้องไปปล่อยRevelio. ว้ายูนิคอร์นเมียเหมือนกันน่ะแล้วก็กบผู้ว้ายกบผู้มา2 ตัว จะบ้าเอามาก่อนก็ได้เอากบมาก่อนก็ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปขายเอาก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปขายเอาก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปขายกดผิดค่ะ Settle yourself. I mean you no home. พี่กดผิดลูกต้องผูกขนด้วยเหรอขนลุกขนลุกอ่ะยูนิคอร์นอีกตัวนึงอยู่ไหนหนูมาวิ่งอยู่ด้วยกันลูกตัวผู้เหมือนตัวเมียเหมือนกันนะทำไมอะหรือมีแต่ตัวเมียซูเปอร์อะเริ่มมาลุ้นกันว่าน้องแกร็บฮอร์นเราที่ได้มาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียและใช่เป็นพันธุ์เดียวกันจ้าเป็นพันธุ์เดียวกันตัวเมียตัวผู้หรือตัวเมียแบบนี้เรียกตัวผู้หรือตัวเมียไอ้ตัวผู้คือขวาตัวเพศเมียคือลงก็เรียกผิดโอเคจบแล้วเดี๋ยวไว้ไปหาใหม่โอเคก็สำหรับไลฟ์นี้ก็เอาไว้เท่านี้นะทุกคนถือว่าค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าเราไปทั้งของป๊อปปี้แล้วก็ของเนตตี้เซบาสเตียนยังไปไม่ได้เพราะว่าเซบาสเตียนเวล28ก่อนเราเพิ่งเวล28เนอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เนตตี้ก็ต้องเลเวล28ด้วยอีกเหมือนกันของป๊อปปี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเพราะป๊อปปี้แบบจบแล้วอะนะครับโอเคก็สำหรับไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกัน